بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀинца вай хьахо лерина ду вай нохчийн гӀиллакхах, цуьнан бух муха бу, дуьненан муха лерина а, тӀаьхьа тӀедалош. Хьалхара жима билгалдаккха ца даьхна дер дац кегийрхоша гӀиллакх дохош хилар. Лела ца хаар олу цунах, кӀаддина аьлла ду иза. Лела ца хаар аьлла, дукха хала ца хетий. И лела ца хаар хӀун ду аьлчи, нехан диконехь ша Ӏаш волу меттиг а, шен бат а ларъян ца хаар. ГӀиллакх лело ца хаар. Тезетахь, белхехь, нахана гӀо дан ваханчохь шен гӀиллакх ду ала дезаш дерг ду. Меле хуьлу шу, я Дала тӀаьхье беркате йойла, я хьоькъуьлла хуьлу шу. Масане ду шен-шен олуш аларш ду вай, гӀиллакхехь хьо тӀенисвеллачу нахана, вохучунна, воьдучунна, болх бечунна, хӀума оьцучунна, юхкучунна, доьзалхо винчунна олуш шен-шен догӀун дешнаш ду аларш, уьш хаа дезаш ду. Уьш дуккха а ду, дийцина вер вац. Амма вай дуьйцун долу гӀиллакх тахана цхьаболчу кегийчу наха дохош долу гӀиллакхаш бахьана аьлла дац шуна иза. И вай дайша, шу дайша, хаза нехан санна чӀогӀа, шайн дахарал, синал хьалха а даьккхина, лардина ду и гӀиллакх. ХӀунда аьлча Далла гергахь и деза долу дела, сийлахь долу дела, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хестийна ду гӀиллакх. Уггар диканиг шух хаза гӀиллакх долуш ву аьлла цо. ГӀиллакх гӀийла лакхе, хьайна гӀело еш лакхавалар ду иза. ГӀийлачун лакхе яккхар, хьалхе яккхар, стагана гӀо дар, гӀуллакх дар, иштта маьӀна долуш, дех дийца йиш йолуш ду гӀиллакх бохург. Вай матто Ӏаьрбаша ахлакъ олу цунах. Бусалба динехь и гӀиллакх шен доккха дакъа долуш ду, доккха чулацам болуш, бусалба дин Ӏамочу хенахь. Ӏамийначарна, дешначарна, мутаӀеламна хаьа иза. Ахлакъ олуш шен доккха дакъа ду цуьнан. Боккха шен ларам болуш. Ца хила ца долуш долу, оцу бусалба динан йоккха меже ю и гӀиллакх, оьздангалла. Цуьнца ларам бу. Йоккха ял йолуш, вай ма-аллара. И дохош хилчи, тӀаккха зуламе долу иза, къам эрча долу, ларам дӀабаьлча, гӀиллакх дӀадаьлча, оьздангалла дӀайолу. Цундела хӀара-м кхечо лелор дара, я хӀара-м цхьанне гуш дацара бохуш хила везаш вац стаг. Ша шена хьалха ша Далла гуш ву хууш, жоьпалла хила везаш ву жима стаг къаьсттина. Жима волуш дуьйна кхуьуш ву кӀант, дика кӀант, цунах хуьлуш ву къонах. Бен воцуш шен ма-луъург лелча хуьлуш вац дика кӀант. Делахь сан гӀиллакх муха ду, сан къоман гӀиллакх муха ду, Ӏамо деза аса, лаха деза, хатта деза, сан дедас муха лелийна тӀехьара, бабас муха дуьйцура хӀара аьлла, ойла а еш, шен дегӀ нисдан деза. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ма ду, уггар диканиг ду, уггар хала а ду иза шен дегӀ нисдарехь. Уггар диканиг ду, уггар халаниг ду. ТӀаккха до аша масала гӀиллакх дохийча, воккхачуьнца некъ хадийча, цуьнца ларам ца бича, лаьтташ верг машен ца сацош, воккха стаг лаьтташ волуш дӀа а оьхуш хьаста цхьа хьажа гаръяйна суна ролик. Иза-м доккха эхь ду. Со цӀахь волуш цкъа а хилла хӀума дац, воккха стаг вита а витина цхьаъ тӀехволу боху. ТӀаккха чӀогӀа ледара девлларш гӀуллакхаш ду вайн хьан гуш дерш. Ледара ма довла. Кхин верг лелхар а бохуш, боьрдах лелхар ма вац хьо. Кхин верг эккхар а бохуш, хьо боьрдах Ӏинах чу эккхар ма вац хьо. Хьайн оьздангалла гайта. Хьайн Далла гергахь йолуш йолу юкъаметтиг, ял ларъе. Хьайн дедайшна лелийна болу хьалха хьайн везий хаа. Ахь лелийнарг бен хьуна лелор дац, хьан тӀаьхьенна кхочур дац. Цуьнан ойла еза, лар йоцуш дуьсуш цхьа хӀума дац. Вай мел аьлла дош, вай ойла, вай мел дина дика а дӀаяздеш ду кхунна ма-аллара шиъ малик. Цкъа а дуьсуш доцуш, цкъа а гӀоттуш, кӀадлуш доцуш. Цундела иза хаа деза. Ша шеца жоьпалле хила веза. Турпал Ӏалис аьлла боху, Дела реза хуьлда цунна: нахана геч деш хилалахь, хьайна цкъа а геч ма делахь. Шена реза хилар шайтӀанера ду. Делахь аса воккха гӀиллакх лелийна техьа, оцу йоӀаца гӀиллакхах воьхийна техьа со, со санна цхьа нехан йоӀ йиш ю-кх иза. Оцу зудчуьнца я гӀийлачуьнца я мискачуьнца воьхийна техьа со гӀиллакхах, аьлла, ойла еш хила везаш ву. ТӀаккха и дохош хилча, къам ма ду дохош дерг. Оцу Кавказехь къастадина дехьа шеца дона, Малхбалера, бузера сагӀа доьхуш ихна-кх Нохчийчу, къаьсттина сагӀа юна чӀогӀа луш бу нохчий олуш, цӀе йолуш. ГӀийла миска тӀе ихна-кх вай дайшна, дӀа ца тоттуш, цӀе йолуш. ТӀаьххьара дӀайоккхий дӀалуш. СагӀа доьхург цкъа а хӀума ца луш, юхаверзош вац нохча. ТӀаккха вайна лулахь метташ хаьа вайна дона, мийра бетташ, ара вогӀуш меттигаш дуккха а хуьлу царна. Вай лелийна дац иза. Миска Делера совгӀат лерина ду, миска а, хьаша а нохча. Миска совгӀат лерина Делера хьайна тӀера бала а юхатухуш, сагӀина хӀума ян. Хьаша а иштта Делера совгӀат лерина, хьайн хӀусаме воьссина цунна гӀиллакх лелор, кхача хӀоттор. Шадарий бух тӀера онда хӀумаш ду уьш. Уьш лардеш ца хилча, дехаш дац уьш. Уьш даха а даьхна вайга хьакхаьчна ду. Шоьга кхаьчча уьш доьхуш ца хилча, шоьга кхаьчча дохахь, тӀаккха шу нах дац боху хуьлу цунах. Шайна юкъахь осал верг, гӀиллакх ца хууш верг дӀа а ца тоьттуш, хаза кхета а веш, яхье а волуш, хила везаш ву, гӀалат ца долуш цхьа а вац. ГӀалат даьлларг вела вуьйцу, цунна тӀехь беламе хӀотто дезаш дац, я дона, дӀатетта везаш вац. ГӀо де аьлла. Пайхамара цхьа дийцар эр ду вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хьадис. Дов асхьабаш хьакхилхинчу хенахь, Маккара Мединате. ТӀаьхьа тӀе а йохуш, цхьа чубаха меттиг йоцуш, асхьабаш дӀасабекъначул тӀаьхьа тӀе а йигӀина биснарш, цхьана рагӀу кӀелахь гуллуш аьлла цӀе йолуш хилла-кх уьш. Оцу рагӀу кхало кӀелахь уьш гулбелла болуш, буьйсанна цӀе ягош уьш Ӏаш. Вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кест-кеста тӀевоьдуш хилла царна, церан дог эца, церан хьаште хьажа. Иштта и тӀевеача, цара шайн къамел совцийна хьала а гӀоьттина уьш. Шу ваха а ховший, меллаша шу хӀун дуьйцуш дара аьлла цара. Шаьш иштта Делан Элча шайн хьал дуьйцуш дара шаьш. Иза дикачех гӀуллакх ду аьлла. ТӀаккха и шайн цхьа бусалба ваша ца хууш хьо цӀерга воьжча, аьлча, олхазар аьллий цо. Цхьа шаьш иштта цӀергонах хевшина Ӏаш долуш, цхьа олхазар хӀокху цӀерга доьжча, дог юьтур дацара-кх аша аьлла-кх. Дацарий аьлла, гӀаж Ӏоьттина, ког Ӏоьттина хьадоккхур дара аша юкъара. Дара шаьш аьлла, даг дойтур дацара шаьш. Иза олхазар бен дац, Далла гергахь жоьпалла а доцуш долу. Шайн бусалба ваша, гӀийланиг, мистаниг, къа дина иштта цӀерга вузуш хилча, и хӀунда ца воккху аша хьан? Оцуьнга хӀунда ца хьовсу шу олхазар санна цунах къа а хоьцуш? Аьлла цо иштта. Вовшийн хьовса бохург ду иза. ТӀаккха вайна юкъахь беркат хуьлу, барт хуьлу, марзо хуьлу, вай тӀаккха нисло, алхьамдулиллахӀ. Цундела и лардина долу гӀиллакхаш тахана бен воцуш лелачо, тхан дай гӀиллакхаш баха бакъо ца хуьлу цунна. Уьш дохош волчо. Уьш лардан деза. Дахарца гӀиллакх доза дан а дац олуш ду. ДогӀу цхьана тӀеман дӀахӀиттинчу хенахь, мамгалой, мамголаш баьхкича, цунна дуьхьал дахана эскар я татараш баьхкича хилла уьш, билггал дага ца догӀу суна. Сан хетарехь, тийна вуьсу моьтту суна, дийцар ду-кх и вай дайшкара хьан дийцина. Тоьлларш хьага а харжина, тоьлла дой болуш, духарш, тӀам духарш дуьхьал вахана и царна. ТӀаккха шу муьлш ду аьлла хаьттина бухара тӀевеана баьччано, мостагӀий дӀабалош веана боккха баьчча ву. Тхо дера ду аьлла-кх цо, гӀиллакхний а, доьналлиний цхьа а доза доцуш долу къомах ду-кх тхо аьлла. Оцунна тӀехь кхин а дийцар ду, юкъара и киртиг юьйцу вай. ГӀиллакхийн доза дан а дац, къинхетаман, доьналлин доза дан а дац, ша долчуьнгахь. И долуш верг бен, со бусалба ву, со нохчи ву баха а дона, корта а меттиг йолуш хуьлуш вац. Жима волуш дуьйна лардеш ду сий. Жима волуш дуьйна. Жима волуш дуьйна ларвинарг, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла уггар дукха везарг ву жима волуш дуьйна шен дегӀ вочух лардинарг. Оцунах хуьлу шу къонах. ТӀаккха хьанна ца лаьа шен да, ден да санна нисвала, къонах вала, наха цӀе яккхар уггар доккха дарж ду. Нисвелчий бен, Делан къинхетам хилчий бен хуьлуш дац иштта цӀе яккхар, нехан ларам хилар, хьо везар, хьо эшар. Нахана оьшуш верг бен хуьлуш вац, бакъволу стаг, бакъволу къонах, бакъволу дика кӀант. Нахана хьашт верг, и ву диканиг. Оцу тӀе гӀерта деза, иштта баьхна шайн дай буй хаа деза шуна. Вайн массарна а деза и хаа, дуьйцуш волу суна а цхьаьна. ТӀаккха оцу вай гӀиллакхах хадийна мах буьйцур бу-кх вайн зуьйнца ма-аллара. Вайн дуьхьал тӀом дӀабаьлчи, вай махка баьхкира пхи-ялх Ӏелам стаг Ӏаьрб-махкара. ТӀаккха уьш Мартан тӀехь, хьалха Мартан тӀе маьждигехь цара дийцина къамел ду иза. Ца хезарш, ца хуурш дукха бу. Хьуна хӀокху къамелан тешберш вай болуш бу, шуна юкъахь хир бу уьш. Мартан тӀера нах къаьстина. Цара оцу маьждигехь рузбанахь шайн меттиг яьлча, дистхуьлуш, ламаз дӀадижа дийцина цара. Шаьш кегий долуш, шаьш доьшуш долчу хенахь, шайн баккхийчу имамаш, устазаша шайна дуьйцура, и гӀиллакх Ӏамочу меттехь, и ахлакъ дакъа Ӏамочу хенахь, фикъхӀ чу догӀуш долу. Масал далош, нохчий буьйцура шайна. Иштта Кавказехь бу шуна шишанаш олуш, нохчий. ХӀара асхьабийн гӀиллакхаш долуш, лоьман дегнаш долуш нах бу шуна уьш, олура боху. СубхьаналлахӀ, ма йоккха цӀе ю иза, ма боккха мах бу и хадийнарг. И хадийнарг бен боцуш леллачу наха хадабайтина бац иза. Дала царна ларам беш, иштта мах хадабайтина кхечу къаьмнашка Ӏеламчу нахе вай дай. И ду дозалла. И ду вай нисдала дезаш дерг. Асхьабийн гӀиллакхаш долуш, лоьман дегнаш долуш нах бу, къам ду и шишанаш. Цара шу дийцчхьана, бералахь дуьйна шу галууш дара шаьш, шу яххьаш галууш дара шаьш. ХӀинца меттиг яьлла, хӀинца дахка ца луш Ӏийнера шаьш. Уьш баккхий нах бу и дуьйцуш берш, баьхкинарш. Сан хеннара нах бу уьш, шаьш бералахь Ӏамийнарг, шайна хезнарг дуьйцуш бу уьш. Иштта шайхаш, шу дуьйцучу хенахь шу галууш дара шаьш. ХӀинца тӀом баьлла дуьненна гӀараделира шу хьал, шайна кхуза дахка меттиг хилира. Иштта дон ирс-ирсе шаьш шоьца бохуш, цара дина къамел ду иза. И меттиг а шайн дегӀан гӀело а еш, яьккхина меттиг ю и цӀе. ГӀиллакх, оьздангаллица, доьналлица. Цундела и лардой вай хир ду уьш Дала мукъалахь, сийлахь хир ду вай Далла гергахь. ТӀаккха Дала Ша резачу нахе сий, ларам, пусар дойтуш ду. Иштта хӀара ара а шоьга лерина дара вай, валийша кегий нах, гӀарчӀ аьлла чӀагӀлолаш, мал-малолаш. Малдала йиш йолуш дац вай, зама муьлхха а хиларх. Дуьне хийцалуш дац, малх ша хьа ма-баллара хьала а болуш, вахьа буьйцуш бу. Дела хӀара дуьне латтош ву, массо а хӀума вай жоьпалле а ду. Цундела гӀодаюкъ ехкина хила веза, баьстина цӀов санна товш вац жима стаг. ГӀодаюкъ ехкина бохург хӀун ду, мичча хенахь кийча хилар. Орцахвала, диканна дӀахӀотта, гӀиллакх-оьздангалла лело. Шен, ша леларца, шен ден цӀе йоккхуьйтуш, шен ненан цӀе йоккхуьйтуш ву кӀант. Дика алахь, дика а ден-нанна кхочуш, хьо волчарна, вон алахь, вон а кхочуш. ТӀаьхьенца хьуна жоп хуьлу цунах иштта. Дала шу а, вай массо а нийсонца, гӀиллакх-оьздангаллица, ларамца лела хаарца нисдойла. ТӀаьхье Дала беркате йойла вай. Марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.